Tuh lihat kawan, eta manuk nih ngeburu dulu gitu eta manuk. Nah, ini si kawan dari tadi sibuk banget ngelahan pepelakan batur. Mungkin karena rasanya enak kawan, tapi buah ini nggak ditanam, ini tumbuh sendiri dan rasanya manis banget. Untuk buahnya seperti anggur. Nah, untuk warnanya merah, rasanya manis banget kawan, manis kesat. Tapi awas makan buah kayak gini jangan banyak-banyak, nanti takut ngidam karena buah ini rasanya asam. Coba ada si kawan nih, balawakan gitu ya tengah buah. Siap, lanjut ke burung. Jadi sebetulnya kita ini lagi mantau, tapi sambil ngemil karena ini cuaca panas banget. Ih, coba tuh lihat kawan, eta manuk nih ngeburu dulu gitu eta manuk. Wah, yakin panen nih mah kawan.